Cén fáth a ba fuil naom Agata a homosu i Malta le beagnach 1700 bliain? Rugad Agata i teaghlach saibhir uasal sa tSicil. Thiomnaigh sí a saol do Chríost ó aois óg. D'iarr Quintianus, gobharnóir Rómhánach Catania, uirthi é a phósadh. Dhiúltaigh Agata. Feargach mar gheall ar a diúltú, rinne Quintianus iarracht Agata a ghabháil le linn ghéarleanúint an Impire Decius ar Chríostaithe. D'eith Agata ón tSicil go Malta chun éalú ón ngéarleanúint. Creidtear gur ghlac sí tearmann i gcatacomb in aice le Rabat an lae inniu. Chaith sí a laethanta sa chriopt, ag guí agus ag teagasc an creideamh Críostaí. Amhail is dá mbeadh fís gan focal éigin á treorú aici, d'fhill sí ar an tSicil in ainneoin agóidí na ndaoine timpeall uirthi. Ar buile mar gheall ar a creideamh gan staonadh, chuir Quintianus Agata chuig teach striapachais chun a spiorad a briseadh. Ach d'fhan sí diongbháilte. Ar buile, d'ordaigh an gobharnóir a chioth a ghearradh di. Ach d'ordaigh sé go ndéanfaí í a gheasadh arís. Ar an gcúigiú Feabhra, 451, thug Agata a saol mar mhairtíreach sa phríosún. De réir mar a chuaigh na céadta bliain thart, lean daoine orthu ag lorg chosaint Naomh Agata. Ach níorbh fada go gcuirfí a gcreideamh faoi thriail arís. Sa bhliain 1551, faoi ardmhaistir Juan de Homedes, rinne fórsaí Otamánacha agus corsáirí Barbaraí ionsaí ar Mhálta. Agus na mná rialta ag guí, tháinig Naomh Agata os a gcomhair. Dúirt sí leo a dealbh a ardú os cionn bhallaí na cathrach. D'iompair na daoine dealbh Naomh Agata suas ar bhalla i Mdina. Tharraing cabhlach na nOtamánach siar, rud a chuir deireadh leis an mbagairt agus a thug síocháin ar ais go Málta arís. Chreid go leor gur chosain Naomh Agata Mdina. Ar feadh breis agus 1,000 bliain, scaip an deabhóid do Naomh Agata ar fud na hEorpa. Fuair sí tearmann agus ghuigh sí sa chriopt i Málta. Tar éis a mairtíreachta, mhair a creideamh ar aghaidh. Lean daoine orthu ag lorg a cosanta. Ón gcriopt go crypto, sócmhainn dhigiteach spreagtha ag Naomh Agata. Agata. Ón gcriopt go crypto.